Ikon teuma. Amli bunoe ka mamak telepon. Na geubeuet-beuet ngon beungoh lé peue sibok gobnyan. Keunyan ma iboh ulèe kami. Nyan mandum na salah kah. Eu peureulèe mamak geuyue keu ayah ka hana geuwoe. Kah ureueng nyang galak that ayah yue poligami. Peue salah lôn, nyoe mak bak beh. Peue teuma nyoe, Nak? Kan baca na roh nyoe sabe-sabe kurang update. Update nyoe update jih, ka carông ka le that beuteupeue ka. Ibu ka, Mak? Ka, palong. Nyoe neuk hai, poligami akan dilegalkan. Keuban mak mata sakét di sini. Meunyoe ka lagèe nyoe neuk, sakét han sakét, ya harus tarelakan laju. Makanya abang, bèk meungaih watèe ayah poligami. Bèk mantong bèk peugah peraturan poligami. Kena peraturan nyan ka mantap, Mak. Lôn ka mangat ka dua boh mak goh. Dong na péng ayah lom tamah. Awak tu ka lhèe boh. Nyan na péng ibi beutôi teuh tamah lom awak tu ka peuet boh. Lôn seunang mak kon lôn cit. Hai boceh, kaén keudeh neuk hai, laén-laén mantong ka peugah. Asai ka duek mamak cit ka poligami masalah ayah habéh ka peugah. Makan mamak. Mamak kan, kok brat alergi meunyoe peugah-peugah poligami nyan keuh. Meunyoe ka neuk cerita ngon mamak, cerita laén mantong kan jeuet cit, peumeucéh dek, poligami nyan tadi. Meunyoe ka neuk peuleumah HP bak mamak, laén-laén mantong ka peuleumah. Leubeh dia lagak keunan cit. Meunyoe nyan ka peuleumah kan, meutok-tok inoe hai, hai inoe meutok-tok watèe mamak. Kau meugeh man droeneuh mak. Watèe deungoe poligami mak, muka droeneuh mirah lagèe jilbab mirah. Akan érat that meunan deh mak. Tapi deh keumangat ayah meugawe laén lom. Lôn teuk na adik lôn, na ma laén. Hana jroh lagèe meungai butan. Droeneuh pih mamak tahan tem bloe-bloe di payah. Salman kana ada di yeh, lôn hana ka lôn. Deh keumangat ayah meugawe laén lom. Nanti hana tem bloe lé droeneuh ada yeh. Tem bloe lé mak muda. Neuk, mamak cuti untuk abah nyoe. Pokok jih kan, mamak han tem. Mamak hana hawa jak madu-madu nyan. Hai mak, madu nyan keu mamèh. Pakon han tem. Madu nyan keuneuk geuubat keu beungèh mara nyoe. Lôn mak, lagèe hana galak nyoe seunang Nabi nyan. Dua leukulum makan, Nabi kok seunang geuh, nyoe umat. Enteuk ayah nyang lheueh peurumoh geuh keu lheueh adék, enteuk lheueh syedara. Lheueh boh-boh lagam enteuk keu lheueh bantu. Peureulèe mamak nyoe kan? Ayah kah, jeuet mamak sidroe mantong po. Bèk jak keudeh pih na peurumoh ayah, keudeh pih na. Jadi ayah kon mamak sidroe nyang po, le po. Mamak enggak mau, cuma mamak pengen ayahmu, mamak yang miliki aja. Ya bahasa Indonesia, Mak. Bèk lagèe, Mak. Droeneuh ka peureulèe Nabi beuseunang. Ya pastilah, Neuk. Ka peureulèe Mak jangan egois. Droeneuh, Mak, sampai lagèe dari syeuruga. Nyang beungoh-beungoh keu huköm Allah. Meunyoe droeneuh mak hana beungèh keu ayah meukawen lom, ka neumeujihat di jalan Allah. Pakon meunan teuma kapeugah, Neuk? Peue meusangkot teuma ngon jihat? Mamak peusayang, nyan droeneuh mak, bak deungon ka neubantu beuban ureueng inong laén. Ureueng inong laén ka peureulèe cit keuseunangan lagèe droeneuh. Ureueng laén peureulèe cit suami lagèe droeneuh. Maka droeneuh mak bèk neugot egois. Nyoe, nyoe egois kok preh cara droeneuh nyan. Nyoe cit boceh. Meunyoe mamak hana neubi ayah kawen ka, sayang teuh cit ureueng-ureueng inong nyang hana lakoe nyoe. Peulom jinoe neuk kan, kok le ureueng inong hana pat meungadu. Geuhnyan mahai. Ka ureueng nyan ka peugah lôn, droeneuh hana patéh. Meunyoe seubalek jih mau droeneuh hana suami, neukeubah mak. Ya sedih lah neuk. Nyang keunyan mak, mulai uroe nyoe, ayah watèe beugah. Bak droeneuh meukawen laén bèk beungèh-beungèh neuh boh. Droeneuh mak harôh neuza. Za peue? Bunoe roh geukheun. Ridha peue za? Nyoe hai Ridha. Droeneuh mak harôh neudukung. Supaya ayah bahagia dunia wal akhirat. Amin. Kan, mabök ilôn ka jak rumoh si Rajul ya. Watèe wayan neubloe mendaki mabök. Jeuet. Hai mabök. Jeuet. Jangan lupa subscribe, lonceng, like, dan share ya. Jangan lupa. Jangan lupa-lupa.